Уе зӕр хорз, уемӕ Крылья ТВ. Мӕ ном у Евелина, мӕ та уын тӕккӕ цыбырӕй радзурдзынӕн, ацы къуыри цӕмӕй бахъуыды кӕндзыстӕм, уый. Цӕгат Ирыстоны разамонӕг Сергей Меняйло бахӕс кодта, цӕмӕй алы мобилизацигонд цӕрӕгӕн фидой компенсаци, уӕлӕмхасӕн хуызы цы дзаумӕттӕ бахъӕуы ӕлхӕнын, уыдоны тыххӕй. Уымӕй уӕлдай ма бахӕс кодта Ног азмӕ ӕмӕ ӕндӕр бӕрӕгбӕттӕм мадзӕлтты хӕрдзтӕ фӕкъаддӕр кӕнын. Уый нӕ хауы социалон ахадындзинад кӕмӕн ис, уыцы мадзӕлттӕм. Цӕгат Ирыстон 2000 фыццӕгӕм азы итогтӕм гӕсгӕ бахауд адӕмы материалон фӕрныгады рейтингы кӕронмӕ. Фӕлӕ уым ногӕй ӕвӕццӕгӕн ницы ис. Республикӕ лӕууы рейтингы 72-ӕм бынаты, райста 22 баллы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, афӕдзмӕ амонӕг фӕфылдӕр ис ӕрмӕстдӕр баллы фондздӕсӕм хайыл. Хъырымы хидыл ӕстӕм октябры ӕрцыдис уӕзласӕн хӕдтулгӕйы срӕмыгъд. Ныккалдысты хиды хӕйттӕ, стӕй фехӕлдысты фӕндаджы дыууӕ фадыджы. Фӕлӕ хиды бындуры аркӕтӕ нӕ бахъыгдард сты. Цауы фӕмардысты цыппар адӕймаджы. Уыцы цауы фӕстӕ Путин ӕрӕмбырд кодта Уӕрӕсейы ӕдасдзинады советы зухон уӕнгтӕ. Радзырдта, Уӕрӕсейы ӕфсӕдтӕ кӕй ныццавтой Украинӕйы энергетикон ӕмӕ ӕфсӕддон объекттӕ. Стӕй ма бартхъирӕн кодта Украинӕмӕ карз дзуаппӕй теракттӕ куы адарддӕр кӕной, уӕд. Уӕрӕсейы Федералон ӕдасдзинады службӕйы фехъусын кодтой, теракт кӕй сарӕзтой Украинӕйы хъахъхъӕнынады министрады разгӕрсты службӕ. Теракты фӕдыл уголовон хъуыддаджы ис 12 адӕймаджы. Се хсӕн Уӕрӕсейы, Украинӕйы, Сомихы ӕмӕ Гуырдзыйы цӕрджытӕ. Знон та уӕрӕсейаг Белгороды центры Украинӕйы хотыхджын тыхты фехсты тыххӕй айзӕлдысты срӕмыгъдтӕ. Ракетӕтӕ баурӕдтой ПВО-йы системӕтӕ, фӕлӕ горӕты мэр куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй сӕ къӕрттӕй бахъыгдард бирӕфатерон хӕдзар. Ацы къуыримӕ рабӕрӕг ис, Цӕгат Ирыстонӕй ма Украинӕйы ӕфсӕддон операцийы кӕй фӕмардысты ӕртӕ адӕймаджы. Дыууын цыппараздзыд Уырысты Альберт, 32-аздзыд Рамазан Салимов ӕмӕ дыууын цыппараздзыд Плиты Сергей. Абоны бон бӕрӕг у Цӕгат Ирыстонӕй сӕрмагонд операцийы рӕстӕгмӕ кӕй фӕмардис 123 адӕймаджы. Райсом, 15 октябры Дзӕуджыхъӕуы райдайдзӕнис хъармгӕнӕн сезон. Хъарм фыццаджыдӕр бацӕудзӕнис социалон объекттӕм, скъолатӕм, сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕм, медицинон уагдӕттӕм ӕмӕ бирӕфатерон хӕдзӕрттӕм. Нӕ редакцимӕ нын сӕ хъаст ӕрбахастой Уӕллаг Зджыды цӕрджытӕ. Суанг сын 2006 азы сӕ хӕдзӕрттӕ банымадтой хӕлӕддзӕгтыл. Уӕд адӕмӕй бирӕтӕн радтой ног фатертӕ, фӕлӕ сӕм бинонтӕй ӕхсай ныр дӕр ма ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Ныр 16 азы дӕргъы адӕм зилынц алыхуызон инстанцитыл, фӕлӕ сын ӕххуысгӕнӕг нӕй. Бӕлвырддӕр хабармӕ уӕ бон ӕркӕсын у нӕ видеоӕрмӕджы, бынӕй уын ныууадздзыстӕм ссылкӕ. Нӕ бӕстӕйы президент Владимир Путин фехъусын кодта, ӕнӕхӕст мобилизаци кӕй фӕуыдзӕнис дыууӕ къуырийы фӕстӕ. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, цы 300 000 адӕймаджы хъавыдысты ӕрсидын, уыдонӕй ныр ӕрсидтысты 222 минмӕ. Ууыл та мӕнӕн мӕ ныхас кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Кӕд нӕ равдыст уӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, уӕд мӕнӕ ам ӕвӕрут лайктӕ. Фылдӕр хабӕрттӕ та кӕсут нӕ сайты, Телеграмы, ВКонтакте кӕнӕ Ютубы. Мӕнӕ ам. Хӕрзизӕр!